Кашни ҫурт патне газ пӑрӑхӗсене тӳлевсӗр илсе ҫитермелле. Кун пирки Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин иртнӗ ҫулта хушу кӑларнӑ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти пайташӗсем хула хутлӑхӗ проект хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн газ пӑрӑхне кил хуҫалӑх чикки таран тӳлевсӗр илсе ҫитереҫҫӗ. Малалли вара проект тӑвасси, пӑрӑха пахча е картиш урлӑ пӳрте кӗртесси, кӑмака, счетчик ыттине туянасси тата вырнаҫтарасси ҫынсен шучӗпе. «Единая Россия» парти пайташӗсем пуҫарнипе уйрӑм ҫуртсем патне газ ҫитересси, вырӑсла каласан догазификация ҫинчен калакан программа пурнӑҫланать. Кунта ҫакна та палӑртмалла, уйрӑм ҫыннӑн хуҫалӑхӗ таран кӑвак ҫулӑма тӳлевсӗрех ҫитереҫҫӗ. Чӑваш Енре ку программӑпа 63 пин кил-ҫурта газ ҫитермелле. Вӗсем 1435 ялпа хулара вырнаҫнӑ. Асӑннӑ программӑпа газ кӗртме ыйтса ҫыракан заявкӑсене паян республикӑра 50 ытла вырӑнта йышӑнаҫҫӗ. «Газпром» газораспределение филиалӗсенче, газ участокӗсенче, абонент пункчӗсенче. Ҫавӑн пекех Госуслуги портал урлӑ та ыйтса ҫырма пулать. Заявкӑсене нумай функциллӗ центрсенче те йышӑнаҫҫӗ.